Senayan digusur, Kebayoran digusur, digusur, Kuningan digusur, Engkong digusur, Encang digusur, Buyut digusur, Encing digusur. Saya dulu tetangga saya jual pindah ke Haji Muhi. Tetangga saya ada yang pindah ke Tanah Kusir, ada yang pindah ke Ciputat, ada yang pindah ke Kampung Sawah, ada yang pindah ke Rempoa, ada yang pindah ke Bogor, ada yang pindah Parung, Seeng. Nah, saya pindah ke Haji Muhi. Saya dari Pondok Pinang Wetan, saya pindah ke Haji Muhi tahun 73, masih jalan tanah blok, masih sepi, tetangga sono kada, saya masih jalan tanah. Pas begitu saya kawin tahun 81, saya kawin sama Fatimah bin Haji Tong, Gang Keramat, jaga Cen. Saya Pondok Pinang Wetan, masjid itu dipindahin ke Haji Muhi, masih jalan blok, masih jalan rawa, masih banyak orang begalan, masih kurang aman, belum masih sepi semua. Heeh. Karena sekarang saya tahun 81 udah pada dibangun, semua rumah pada indah-indah. Saya dulu orang tua saya, kakek saya dagang kerek, belah kayu. Makanya gara gaji saya di bawah, orang tua saya di atas. Masih sereng serong sereng serong, masih nebang puunan, masih serem, masih di sawah, masih di pulau, masih ada di atas darat, masih orang bangun rumah gotong royong, gotong-gotong sono, gotong sini, masih orang masih susah. Rumah saya di Pondok Pinang udah jadi jalan aspal, udah jadi mall, udah jadi hotel, apartemen, perumahan Pondok Indah. Jadi apa sekarang? Rumah saya, rumah Pak Marali, udah itu perapatan lampu merah, perapatan Simpang 4, pas pinggiran mall, hotel, apartemen. Saya masih kecil, dulu masih di Pondok Pinang, masih jalan rawa, sawah, banyak pun bambu, banyak pun alang-alang, banyak pun karet, terogong, pun karet, Pondok Pinang, Masjid Jami, Pasar Jumat, banyak orang digantung, banyak orang begalan. Saya masih kecil di Pondok Pinang, masih kerja itu belah kayu, pakai gara gaji, pakai di serang sereng sang sereng, kerek, masih keliling bawa meja, keliling ke kota, keliling kota, masih panggul kayu sampai nyebrang-nyebrang ke sawah sono kemari, 1 2 3, pasir panggul ke sawah, bawa ke sono bata, batu, semua pada kerjaan itu susah. Susahnya apa? Bawanya gak ada gerobak, yang banyak gerobak bikin sendiri pakai kayu. Dulu rumah saya di belakang hotel, apartemen, sawah, empang, pulau, kali, lebak, wah, ini banyak puhunan, serem. Jakarta, kotaku indah dan megah. Disitulah aku dilahirkan. Ya udah. Kagak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mar Ali. Bapak saya Haji Masahud bin Haji Isa. Nenek saya Nyatwa Asma. Ya, cut dah, cut, cut, cut. Jangan kebanyakan begitu. Cut. Cut dulu, nggak apa-apa. Itu pindah anon ini dah, ano apa? Yang soal ini, ntar lu, ntar lu, ntar lu, ntar lu. Itu soal posisi rumah Cingali sekarang jadi apaan, sebutin ya. Ya. Ntar lu. Rumah Pondok Ntar lu, Pinang, cut dulu, Wetan. Cut dulu, cut, cut, cut. Saya masih di Pondok Pinang, masih ada pun karet, terogong.